nagdardaras ano pandagiti agpas pastor ijay Bethlehem, nasarakan da Maria ken Jose, ket nakita dati ubing anak kaidda iti kulluong, ket sinarita dagiti agpas pastor ti imbaga ti anghel kadakwada, maipapan iti ubing. Nasdaaw amin anak angeg ti impadamagda, tinandaanan ni Maria amin dagitoy, ket pinampanunot na ana imbag ida. Nagawid dagiti agpas pastor ang mga ikankanta kadagiti pagdaydayaw iti Dios, gapu kadagiti amin anangeg ken nakita da, tanapasamak amin kas imbaga kadakwada ti anghel. Kalpasan ti 8 nga aldaw, dimteng ti tiyempo apan nakakugit ti ubing, ket napanaganan iti Jesus. Daytoy ti impanagan kenkuana ti anghel, sakbay ti pannakainaw na. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Happy New Year. Nablawan nyo man ta kaabayo. Happy New Year. No hang happy ta New Year yo. Quit style laeng. Kita nyo ti lubong. Tintero nga lubong. Tata. Nangruna ka na tayo ay ita other countries katila panang celebrar dati kastoy ka countdown kunada. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, BOOM! Kunadan to, nagpaputok dan taon. Kasi ti pag isoda ka countdown laeng no anya dayjay. Kada tayo maisursurot tayo met. Tiramrambakan tayo iti liturgical calendar tayo wen agbaliw ti tawon. Ngem ti tawon tayo ang 2025 bumalasiw ti 2026. Kada jati kung kuna tayo wen agbaliw ti tawon. Ngem da tayo tata January 1 ti liturgical calendar tayo ti us-us to nga rambakan tayo tata iso daytoy solemnidad ni Apo Santa Maria nga ina ti Dios, the motherhood of Mary. Dapat na aramat isuna ti bagina nga nadalos dapno umay ti lubong ti Mesias nga mangisalakan ket napagasatan ni Apo Santa Maria nga nangiyanak ti anak ti Dios. We cannot deny nga isuna ti ina ti anak ti Dios. We have the one God in 3 divine persons, Father, Son, and the Holy Spirit. Ti Ama, the Father is the Father, the Creator. Ti anak ni Apo Jesus nangisalakan, haan nga naiyanak nga naibaltuog nga imay sugarod nga anak. Haan nga ilian nga timayab nga nagapo di langit kay imay, isugarod nga Dios anak. Maawagan. Ti Ama kinsyak ko na nangamin ni Apo Jesus kanaaramat ni Maria. Santo, ti Espiritu Santo. Kadaytoy pan nakayanak na iso daytoy tirambakan tayo ni Santa Maria nga ina ti Dios. Ang lagi pan tayo, we have to review. At the for privileges nga naitid kini Apo Santa Maria nga isuna laeng titimma o ditoy lubong nga nakaawat awan kanya tayo. Isuna laeng. Anya dijay. Immaculate Conception. Idi maiyan-inaw pala ni Apo Santa Maria na ilaksiden iti basol. Na immakulada. Kunana ijay anya na ganan ijay Fatima, I am the Immaculate Conception kunana. Maikadwa, perpetual virginity. Nagtalin na iti kinaberhen na. No datay nga tataot mang panunot hanga mabalinta no naganaken ti notion tayo ti virginity kadayjay laeng no naganaken nadadaelen. Wenno nakinaigen kuna tayo. Ngamhaan adda nga pinasantuna. Tatta motherhood of Mary, motherhood of God. Theotokos kunana. Isuna anak ti Dios ay ina ti Dios. Tainyanak na nga rod. Maikapat so di assumption nilaeng Apo Santa Maria tinakaawat dayta nga pribilehiyo awanti sa bali. Ni awanti sa bali nga nakaawat nga timma o ditoy lubong. Iso na laeng tinakaawat dayta nga pribilehiyo nga naawat na. Ketata ina ti Dios. Kada tayo met sursurutan tayo met dayto nga kalendaryo, ramrambakan tayo met
Ada mga ti i-prepare tayo, paputok, gapot na bawal ti paputok, wab-wab, no awan, anya man ta kaya yon, ingato yung lata kilili, yung putok datan. Nagano nga kayat tayo, at danto nagbado ti, polkadats ka no, barya, apay dumawat ka lang arod kina po Diyos, barya pa'y lang amin. Di pa'y la cheque, haan? Adan to agbado na laba, o dagita nga badbado na labaga kada anja ka mo pay dagita dagiti kano anya ti handam ko dagiti napagket ta dumket kano ti grasya da kami mo dimket ta disgrasya ta apaya di ka sinsin ko nagpapaputok kami nanganti amoy tay binungon han nga tay hanga patupat binungon day tay diket nga napagket pinisinin dyan na talabintador kag dimket inkasta-kastana di nagputok di disgrasya. Dekat nagad-ado nga pampamayin tayo, nagad-ado prutas nga diyak mauawatan. Kinagasat ti berberuken tayo. Kapag na parso nga malas dito lubong. Dagito ini na tutubong. Napangkam nag-Christmas program ita adventure. Nagbabalibol kami. 2 points laangan siya ti ag-serve. Kung nakakapos. Aging nga mga abak na mo naabak kami, idi agigalgalo takti indayon ko ta umianak ko mamag ko, ninsamo apo pa di ti malas ko nada linokot ko ta indayon nagawid akaon. Tsaka pabasulan da nga naabak kami sa bagay sayang magamin di 500 nga premyo, so kumapay mga pag milk tea may so naabak. Aging katatadagay katimak didak pay lakas sa sao. Apay siya nga tatimalas kung kuna mo Apay, adda nga tatao nga gasat, adda nga tatao nga malas. Ngam di kinagasat nga, di kinagasat nga pampanunutan tayo ngamin, iso di jay, material things. Maka-astre kumamot ti trabahon, maka-abroad kumamutan, magatang kumamot di jay kayat kon, adda kumamot di jay kayat, di jay kamin ti gasat. The human level of thinking tayo kakasjay, ti ginagasat nga ibagbaga tayo. Nang ti kinaagpaysuna, napagasat ti lubong. Naggasaten ti lubong. Taapaya nga naggasaten ti lubong, idi dingor inianak ni Apo Santa Marian, idi nagwon ni Apo Santa Marian na inawon, idi rimwaren, napagasaten, na bendisyonan ti entero a lubong, ulit-ulitan tayo nga ibagbaga, nakaramang ka ijayan. Awan ti excuse ijay. Idi na inted na ti biyag na nagsakripisyon iti cross, imuli ngam te kunak dadtoy nagbati taapaya dadtoy ti sakramento nga mang binbendisyon no umay ni Apo Padi Balayo umay mang bless no dayta pabendisyonan yo napagasat dayta nga balayan. Oh, ay na dayta pastoral leaderan ta dayta mauntan nga pastoral leaderan gasam ta bleblesa ko umay na may isursurot di bariyakin asin nga pangpapanaw kano ti di pala blessing aka bendisyon day jayan. Isugarod nga napasanton, benedisyon na niya po pa day holy water nga roden. Isu nga maiwaris mo't daytoy simbaan tayo. Linanaan niya po obispo ta kuana ad-adigi na, benendisyonan na, kinonsagraran na datoy. This is a holy place. Gaputa, naitad kini Apo Obispo, ti authority nga mang bendisyon day tangalana, ken day tanga danom, naiwaris mo't kanya tayo, nausar mo't idinabunyagan tayo, anya pa ti biroken nyo nga kinagasat. Nagmamalas tang iwa mo ta chismosa ka, uray no, kapitan ka, ituloy mo, agmulumog ka, holy water, the barbaring, no? Maikat. Umahan ang iso-usar namanan. Baka maibos man dato blinesakon. Anya ti birbirokan tay gamin nga kinagasat. Nakaraman tay idta nga kinagasat. Datayo nga nabunyagan, datayo nga mamatpati, kaagyaman tayo, tatangal daw, agyaman tayo ken ni Maria. Tababaan ken kuana ti kinapakumbaba na ti panagwon na iso, pasangbayon tayo manen ti baro nga tawon. Wen, nadaman dagitay ya ka mo na nagmamalasan nyo. Timula mo ka nagmamalasak ka balibol. So, gitatalidak ka sa saon. Anya dagiti nagado nga aramid tayo. Hala, tapnula ang umay day nga kinagasat. Paputok, pangiwat.
Ariwawa kada kwa, di tayo maamong ano daduma, datay matimang mangtad ti malas. Da kayo ti malas? Kasam na ikang ka tinagsingpet nga la bakit mo. Data mo lagbarbar, ti obram ti biyag mo. Agruruton agmamalas ni bakit mo. Na ikang ka mo tinasingpet nga asawa nga lalaki, bugtak ka mo nga bugtak, apan agbarteken so nga quits laeng. Dananang kintatang mo, uray niya trabaho da, uray no mintatalon da laeng, they're trying their best mat, tap no makabasa ka, di mo ipapati agbasa, di kita mo cellphone ka da, rikrikititos, tibiyag ka da, araritos, ti ubram, malas ka kanya da. Haang ka nga, hamon alpas ka po to, apiswerte ka nga rod. No dagduma, bugaw tayo nga bugaw ti malas, no dagduma, natay mo ti ari-ari ti malas. At da kaarubam, inikan na ka matinasayat nga kaarubam. Gapok kinatangsit mo, ay buo nga tawon nga si mimisuot ka, hanggang nagmalmalas na kita kaarubang mamakakita king ka. Nga da nagkasardikal man. Diyan mo nakapanan, tada mo bisita tayo nga naggapo di apaya, o may dakano kita anti, beautiful church tayo. O palakpakan na yung man, madikay pa. Kanagsurti tayo. Diyan mo nakapan di anti, agkasaran, kung kunak, siguro no, agkasarak ka diyan kayat itoy. Napaya, hindi kagad agmamalas mo, Diyos ko, ilailayat na pa mapan ka, nagadun na kita sopo dan. Istayro nga mano ka to. Amat, dyan nakapan, may dakinikan, kabalyo, ada madamdama, ada tapak idta. Kaya kung kuna tayo, uray kas ano nga uray kas ano nga panangpaksyat, kas ano nga aramiden tayo, dahi ta kinamalas, no da tayo nga mismo ti, ramot ti malas. Nagkamali ni kabsat mon ka, idil-dil mo pa'y laeng, awang pa'y ganas dati nga tao, na iyanakan sa nga malas. Ada katrabahuam ka di pa'y makaangos ti pamayam ti panangitalmeg mo, anya mga malas na nga nakatrabahuan na kan. Na ikamkamang kalaag, kaslama si katatangsitan, anya mga malas mo na kaikamangan nan. Hindi nga kung kuna tayo ka, yes, ado na gadi pamahiin tayo nga mangpakpak siya ti kinamalas, where in fact, datayo no daduma ti mangkreate ti malas. So nga, sorry pasensyaan nyo mo tada ti manong katawang nga panagyang konti, no siyak ti malas. Nangruna kada kayaw, nga naabak nga kakadwak. Hindi niya kung kunada ka, ala kitaan tayo, at ibiyag tayo, di January 2025, aging gana tata, nagbaliw madamdama. Amano mga tao tinang ibaga nga, malas ka. Manuma nga tao tinang ibaga nga kunada kini Apo Isos, naggasat ti babae nga nangisikog king ka kunada. Gapot di kinaimbag king kinasayaat na. Manumot tinang ibaga nga sikat ti gasat ko. Kaya tayo nga paksyatan ti gasat, manuma nga tao ti makariri na nga urihan na nga ibaga nga mariri na nga nagasat ak gapo king ka. Awanan, dagasan. Kada tayo nga rin, timang ibagbaga nga rin, ada ko magyamyaman, ang tata, rinigalwan na kay di Christmas, taapaya, pagyamyaman na. Haanla nga di jaga po kultura, tradisyon, unoan niya. Ang gimatang mo, ang karigatan na mo, tinang regalo kanyam, taapaya, agyamyamang king ka, taapaya, mariri na nga rin nga, may saka nga mangtid tigasat, itibiyag na. Param January, aging gana tata, manumo din ang ibaga nga haan, malas ka, awang kumamot ati kasjay, nagkamali ka lang. Hanti mo ibaga ang adda tao nga malas. Manumo tinay ng regregalo, gaputa mariri na adda ka, sikati gasat ko, bendisyon katibiyag ko, hanga na may mayat ko ma. Amuyo dahi ta kinagasat kin kinamalas no daduma, kasla ko notion tay laeng nga ti agmalmalas nga agkungko na dagiti tattao nga haan amapmapnek
No haang ka nga makontento iti biyag mo, talaga agmamalas ka. Tahang ka nga makapagragsak, tati kaya mo, Allah, kam, amin, para kanyak, ikumkumpiram tabiyag mo, haang ka na, agmamalas ka nga talaga. Ngam no ma-appreciate mo, ti addaking kan, ori talakay mo ka medyo basta agawid mo nga nasaya, agyamang kan, adapay. Hindi ba mo magkuungtan na ka maminsan? Wonder sa mo ti agawid no daddo mga min ata ka mo nga talaga nga min mat. No tananang mo tatang mo han nga perfect nga ti ibagbagada kanyayo ka di pa lamang sa bayan nyo hanga kinagasa dayta. Awan mo ti perfect nga inakin ama. Nugod kita anak yo adda mo nagkurangan da nga makita mo adda pa la responsibilidad dakin anasayat nga masabay kinagasa dayta. Uri no daduma ka maupay, te kada ko ada kinagasa dayta. Katipod-pod nung nga kinagasat ka, no ma-appreciate tayo laki, di dagiti sagot ti Diyos kanya tayo, naggasat tayo, nakaada do nga grasya kanya tayo. Kangrunaan na nga kinagasat, dadtagarod bimaba ni Kristo, pinasanto na tayo, nakalumlum tayo ti basol, ngam inyangat na tayo. Insubli na di original nga dignity tayo, idi creation, di God ti tao ka, ti dignity ti tao ka, one with God, living with God, makipulpulapol iti Diyos, they are enjoying paradise, iti panagbiagda, ngamga po ti basol, si Mina, napukaw ti paraiso, awan ti kontakin niya po Diyos, narigat, ngam iso na ti dimanon, insublina idinapunasan ti basol, ti tao babaan ti bunyag, na isublin dahil ta kinatanok, di dignidad tayo. Although agbasbasol tayo manan, at dalat nga agur-uray ti pamakawan. Dahil ta, encourage. Ti maiyawis manan, ti panagkonfesar, amuyo, no, ti kungkuna ti tao ka, handyak ka sa pulan, ti agkonfesar, apaya awam mo basol ko tangsi dahil ta. Uray no kunam nga awan ti mortal sin, no mabayag nga hanggang agkonkonpesar, dayta ti kunada nga iso ti pangsiputan ti demonyo, tapno matagikwana tayo. Ti ammo tayo ka, uwan makimismisa ka, uwan umay ka, haang ka agtaktakaw, haang ka nga manggunguntaway. Ngam no di kinatangsit mo nga kunam ka uray kahanak mga agar-aramid iti madi awam mo paspasaktak umanay dito nga biyag kon dayta mo itlaeng ka kinatangsit mo nga ibagbagam nga hamo kasapulan ni Apo Dios. Ta dita nga sumrek, dita nga gundaway nga sumrek, iso dagita kita nyo dagita nga mga dagitahan nga makimismisahan nga mako nalakada nga maupay ti biyag. Nalakada nga maabak iti biyag. Nalakada nga kunang tayo nga maluganan. Padasin nyo tayo maluganan itatakatosak. Haan ang us today dyan, no? Awatim ni Apo Jesus, no bigbigam ni Apo Jesus, isong ako ang karit ko kada kayo amin. Within the year, wano dahil first months ko ang kag-confessar, umay kayo, no kaya yun. No haan, mapangkay ti sa bali, choice yun dahil ta. Basta ipapuso yo. Uray ko na mga awan ti mortal sin, no, nabayag launa dyan mga panagkonkonpisa, no nadalusan ka manen, kalpasan nga, nayanak ka, si babasol, nabunyagang ka, naikat dahi nga basol, natanok dahi to'y bagita yung nadalos, nailaw ang ka manen nga nagbasol, uray no nalagaan, urahan nga mortal sin, no kanayon mong aramidin dahi takas lamo latambak, matambakang ka, iso nga may mayat man nga kirasam tap no agsubliman ng dadya original nga dignidad nga makaayayo ti imatang ti Diyos. Kinagasat na ita. Sangka ko nakanyayo, hanggang naggasat na ita pamilya nga, ni nanang, ni tatang, dagiji anak, umay da makimisa, nangruno na nagkonpisar da, inawat da ni Apo Jesus, itinasantuan nga komunyon, no siyak ti Diyos ko ma, hanak magamin nga Diyos, ang ko pa'y karup-rupa, tagmamalas ti balibol. No siya kumati Diyos na nakitag da sa nga pamilyang o may makimisa nga nagkomunyon da at daan ayat kin pa haan nga tanga nakagasgasat ti kararag mo nga pamilya ka no siya kumati Diyos ka naggasat ka day tanga pamilya. Uray ka no nagmamayat dagita handayo nga anyan to dagita handayo bukol-bukol nga prutas ang nakaadadaw
Nagadaduma nga niya dagita ay gregreham kada aglalaukan da tapanyohan handa. Awa mo mabisbisitam pinitsyon mo lang nga impos taltalo naglike di ka nasaksakitan nakam mo agmalmalas ka. Hanggang na may mayat nga uri nung nagsimple ka, nagraragsak kayo nga sa nga pamilya, nagkalpasan nga nakimisa kayo ka, inawat yun ni Apo Isusan, daytan ati perfect, no siya kumati Diyos, kunak nga rodan, nakit kita agi pamilya ka, addaan uray na adda pagkapsutan, da ka agsisinaranay, ag kay-kaysa, o may daawatin nga sa nga pamilya, hangat nga da kay ti kagagasatan nga pamilyan, anya pa'y labirukin nyo, hangat nga nakagasgasat day nga pamilyan no agkay-kay sa nga mangawat kini Apo Jesus irugida ti tawon nga si Dadalos hangat nga nakagasgasat day nga pamilya so ano daduma ka di talaga bin no ti pampanunutan tay nga rod ka kunak ka dete kasapulan ti tao sansanikwa torturay pannakapadpadayaw haan nga mapmapnek malas nga talaga tabiyag mo uray niya kung kunam ngam no addaan pan nakapnag ikaw-kawus mo ti ayat tapa pamilyam kagabgaburam ti pan nakaawat gabgaburam ti kinamanang nga asi mariri na dagita anak nga uri agkamalida kasi papakawang ka uri si ka mga amawon no ina ka no nagkamali ka agpinnakawan ka ikarkarigatan lati ti agbiag anak Christianwan perfect daytan kinagasat daytan. So nga na di berberukan tayo na dumaghantay nga maawawatan sabali mo di kayat tayo ngamin. Kasi akmat, anyang matigasat ko. Nagasat akmat atat tayo nga tawon. 2025, aging gatata. Anyang matigasat ko. Kung nagasat ako na, adda kay pailaang haan. Di ka daw awang kayon, di may sakit yung agmismisan. Duduwa kam kin Apo Jesus nga agtong-tong-tong. Nagasat ako na, adda kayon. Ginagasat daytan no datayo dayta kang kaaduyo nga mangawat ken ni Apo Jesus iyawid yo tintero nga salsedo hanlang nga salsedo manuti manu nga kararwa dito iti nakakomunyon nga mangyawid ken ni Apo Jesus nga mawarasan tatta manu kay nga nakimisa gasum data nga mangawat ken ni Apo Jesus nga iyawid yo di pagtaengan nyo hanga naggasat ti salsedo hanlang nga salsedo ti addadtoy hanga kinagasat nga ta dati aramidan tayo. Hala dagita makan, extra la dagita. Nag-order kay telitsyon, santo mo la kung kontrolan timangan, sayang. Si manan ton, adda pa'y la ikan yung mang tumas nga lechon nyo, edi Christmas, tapayahan nyo, masidsida ta, kung kontrolin nyo mo la, extra la dagita, bonus dagitan. Ngam ni Apo Isus ti iyawid mo, ni Apo Isus ti kay mangmang titiragsak ti biyag mo, anya pala ti berberukan tayo kinagasat. Makita yo dagiti ko ha, dagito'y agpaspastor, imbagada na panda. Nakita da ni Maria, nga adedya, nga nasarakan da ni Maria, nya naganan, nakaidda ti ubing ti kulluong ta asidagda dagiti agpaspastor. Idinagawid dan dagiti agpaspastor, agkankantada. Ti pagdaydayaw iti Diyos. Gloria in excelsis Deo. Kung kunadan. Inga nga to day, in excelsis Deo. Taapa yan nakita da ni Apo Isusen. Isu nga nagawid da nga si raragsak ta nakita da ni Apo Isus. Dayjay kumamot ti ragsak tayo nga agawid. Di kumamot ti puso tayo nga agawid. Naawat mo ni Apo Jesus hanga aglor-gloria kumamot di puso tayo. Makatawon nga kasi nagpintas dingatan. So nga dagitoy nga agpaspastor ka idi ibagbaga pa ti anghel anda maawatan ngem idi nakita dan ti Mesias narinadan si nagawid dan si raragsak. Dayta kumamot na no para kanyak laeng kun naawat mo ni Apo Jesus ragsak daytan, kinagasat daytan. Balbalyaman nga ibagata kaabay mo, haanan nga Merry Christmas, ikalbit mo ka, naggasat ka ko na, lapadasin niyaw. Ipigpig sayo mo ta, naggasat ka ko, nayo mo ta. Umpay ganas mo. Jonas, ay nang Jonas. Dahil yati kinagasat, naawat mo ni Apo Isusen, nagasatin.